más vale se encariña uno con ellos y luego cuando se pierde la que salen, ya ven. De Guadalupe. Y no quieres que salga, mejor comprarle una tela y ya lo pones ahí para que no se salga. Eso sí, porque así sí se sale. No, y sí se encariña uno bastante con ellos. Sí. Haga de cuenta como si fueran alguien de la familia, sí. Sí le llora a uno. Sí, como con lluvia ya hace así de ladito, le dan para que la vaya persiguiendo. Y ahí va brinqui, brinqui. Más que lo abraza y tiene una rasguña muy fuerte. Está bien cuando trae pantalón, pero cuando trae short, le rasguña los pies. Sí, pues. Ayúdame, porque ese se toro me toca ya. Ya. Se le toro en el hocico. A lo mejor él mismo se la jaló, yo creo, ¿verdad? Ya se la guardó. Es que sí, es que se recorrió, mira. Que necesita coserle de arriba, del pedazo que le sobra. Ay, ya te pescó. Ay, tremendo.